efo paent gwyn. Dyn ni'n creu petalau. Yn y canol. Un mawr yn y canol, dwy fach. Wedyn dwi'n rhoi petalau rownd i'r ochr a dwy fach bob ochr fel yma. A'r un peth yr ochr arall. So ar ôl wneud y petalau, rhagor o baent gwyn. Wedyn rhoi dy ben deg, dyn ni'n ei wneud. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Jyst i orffen efo'r paent gwyn, dwi'n ei ychwanegu smotiau rownd y llygad. So newch siŵr bod chi'n brwsio'r paent mewn i pwynt ar y brwsh. Croeso, croeso, croeso i'r Cylch Meithrin. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r Tro yma, da ni'n mynd i liwio'r petalau i mewn. Dewin a Doti fy Ripyn bach yn ganol hwnna. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ei byd bach porffor ni. Stripen bach pinc. Dwi'n benawn ni, arall. Dwi'n ddefnyddio melyn tro yma. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Ac ychwanegu ambell i seren bach fel hyn. Jyst y gwmpas Dewin a Doti fy ffrindiau a fi. Dyna pwy a welwch chi yn ein byd bach porffor ni. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r Cylch Meithrin. Helo, helo, croeso, croeso, croeso i'r Cylch Meithrin. Wedyn be allwch chi wneud? Mi allwch chi wneud chydig o glud, glud penodol ar gyfer glitter. Os da chi eisiau glud.